İlk Trabzon'da geldiğimde hissettiğim düşüncelerim, şaşırmıştım. Hani dedim, hiç hayatımda böyle bir organizasyona katılmadım. Böyle değişik duygular içerisinde olmadım. Katıldığımda çok farklıydı. Sonrasında hocalarımızın, eğitmenlerimizin desteğiyle hani etik değerlerden bahsedildi. Ben hayatımda ilk kez felsefi konuları gördüm. Biz de felsefeyi burada daha iyi öğreniyoruz. Ben küçüklükten beri hep siyasetle uğraşan biriyim. Yani 6-7 yaşından beri hani hep merakım olmuştur ülke gündemine, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, hani birçok siyasi kuruluşa. Hani arkadaşlarım mesela okulda çizgi film açalım derken ben ilkokul hocama hani hocam Türkiye Büyük Millet Meclisi kanalını açalım, hani onları izleyelim derdim. Ben şöyle diyeyim, siyasetle hep uğraşıyordum ama bir yönüm hep eksikti. Bu yönümde biraz felsefi olarak düşünemiyordum. O tarafım zayıftı ta ki Etik Değerler Konferansı'na katılana kadar. Bu geçen dönem katılmış olduğum Çeşme'deki etik değerlerden sonra gerçekten felsefi düşüncemin geliştiğini, akımların, düşüncelerin kendime sempoze ettiğimi, yani bunları gördüm. Beni birinci konferans çok şaşırttı. Çünkü ya ben normalde küçüklüğümde böyle, ya bizim evde hiç gazete eksik olmaz. Ya ben okumayı böyle yani kitap okurum ama gazete okumaya ayrı bir ilgim var. Yani siyaset olsun, yani hep okurum gazete hep okurum. Bunun yüzünden bu Etik Değerler Konferansı olduğunda zaten gelmek istemiştim. Felsefeyi de severim. Annem çünkü böyle şeyleri çok sever. Ben de gitmek istedim. Gittiğimde ben bir ortam içinde çok böyle yani kendi sözüm bende kalır gibi bir düşüncem vardı benim. Ama oraya gittiğimde parmağımı kaldırdım ve konuştuğumda sertifika verdiler ve bu bana cidden büyük bir özgüven verdi. Ben de bundan sonra hep böyle kalka kalka, hocalar da bundan çok memnun kaldı zaten. Hangi sertifikayı aldın? En iyi düşünce sertifikası ve en iyi çözüm üreten sertifika. Bence lise çağına gelmiş her birey siyasi ve felsefi bakımdan bir olgunluğa ulaşmış olmalı ve bunun için bir çaba sarf etmeli. Ben yeni oluşmaya başladı işte bu siyasi, felsefi düşünce olgunlaşması bende yeni başladı. En azından öyle düşünüyorum. Ben bunu geliştirmek için geldim buraya. Yani bana bir katkısı olacağını düşündüm. Oldu da. Özgür bir düşünce ortamı vardı içeride. Grup çalışmaları yaptık işte. Herkes düşüncesini söyledi. Böyleydi yani. Bence faydalı oldu. Ben bir şeyin çoğunda azında pek sevmem. Her şeyin orta hallisi benim için daha iyidir. Yaşamımda da. O yüzden Aristoteles bana bu konuda daha yakın geldi zaten düşüncelerimizde. Felsefe çok ileriye düşünen, açıkçası düşündüren bir bilim dalı ama siyaset hep yorum üzerine, bir şeyleri eleştirme üzerine, birazcık aşağılayıcı. Özellikle ilkinde ben geldiğimde felsefeyle ilgili çok bir şey bilmiyordum. Hani ilgim vardı ama çok fazla bir araştırma yapmamıştım. Geldiğimde zaten bir şaşırdım önce bayağı. Derslere girdik, üniversite ortamında gibi dersler aldık. Tartışma ortamı yaratıldı. Çok güzel geçti benim ilk konferansım. 9. sınıftaydım o zaman. Şimdi ikinci gelişim. Yunanistan'a geldik. Artık böyle hani o zamandan sonra bir şeyler değişmişti ama mesela şimdi geldim daha farklı anlıyorum. Bence Etik Değerler Konferansı bizlere çok fazla şey katmakta. Üniversiteye gidiş yolumuzda düşüncelerimiz bizde biraz daha gelişmekte. Bu nedenle Etik Değerler Konferansı'nın bize faydalı olduğunu düşünüyorum.